Trí bhealach gur féidir leat feabhas a chur ar do chuid Gaeilge an deireadh seachtaine seo. Ibre hain bíag labhairt leat féin. Ceapan a lán daoine nach bhfuil siad inán a gcuid Gaeilge a úsáid nó a gcuid Gaeilge a clachtú, muna bhfuil siad ina gcónaí le daoine eile atá Gaeilge acu. Ach i mothiarmse tá sé seo go thomláin bréagach. Okay, is cuma mátá tú ar Oileán Príobháideach i lór an Pacific fós tá tú inán chuid Gaeilge a úsáid gach lá. Is cuma mátá sé iad a cheann ag smaoinemh nó ag labhairt ó sord, ach just caithfí tú a bheith ag déanamh na rudaí sin as Gaeilge in áit i méarla. So, mar shampla, an deir seachtaine seo, mátá tú ag fécint ar an rugby nó ar Big Brother cosú lumsa, in áit a bheith ag rá nó ag smaoinemh, oh, I don't know, will we win tonight? It's going to be tough against New Zealand. No, I wonder who's going to get evicted tonight. Just big smaoin of Rodaigan because you're like, oh, but she on Zachar and Nocht, Marthamans, Emerson, and New Halen, no, Neil Isagum KY, Igfog on Chak, or Nocht. August just in aughts, like Zane of Nerudi Shin in Merla on Tomer Fod, just big smaoin of Asquelga, August Eg Laurcho sword, Asquelga, nor is féidir. Iver dó cuine liste den na focail úsáideaga nach bhfuil arólas agat as Gaeilge. So, is cuma mátá tú ag fécint ar rudaigh ar telefís i méarla nó ag éisteach le fudgréile nó ceol i méarla, just bí éisteach amach láithín na focail úsáideaga agus na focail is coitianta nach bhfuil arólas agat as Gaeilge. Mar shampla mátá tú ag fécint ar rudaigh ar Netflix agus cloisian tú an focail travel, agus beidir tatúg smaoinú an sin, like is focail úsáideach é travel, you know, bí daoine úsáid an focail sin go minic, ach níl sé arólas agam as Gaeilge, just scríb sí sé, cuine liste i de phone nó ar piece of paper, agus an sin ihe dé downí nó margin dé leún, by liste dé beidir fiche nó trocha focail agat, agus is féidir leat dul go folklore.ie nó changlin.ie, agus na hastracán ar fad aáil, agus iad a scríb amach ar lista nua. Agus iver trí bíag éisteach le rudaigan nua as Gaeilge. So, áméigean an deir seachtaine seo, ba tú ag cócrocht rudaigan agus ba ceol nó putgréile ar siúl sa cúlar, beidir ba tú ag dul amach ar siúlóid agus ba de clúsán isteach agat. nó níos an beidir ba tú ag tomáint áit éigean agus ba ceol nó putgréile ar siúl ar an radio sa chur. So, cin fá nach gorfá rudaigan ar siúl as Gaeilge. Agus ceapan daoine like líam nílán nach radio na Gaeltacht agus tá sé sin sláis le dránach domsa a rís tá sé sin go thomláin bréagach agus mí ceart a rís. Tá an méid sin podcréiltaí le fáil as Gaeilge guys sa látá an Johan tá sé dogcréide. Bjór Reagan, Seala Seán, Cóscóir, na Gaelgals, Notion Pod, má podcréile féin, na seansálaithe, tá sé go hínta gur fad an méid podcréiltaí de friúla atá, well, ar Spotify, ar iTunes, ar Radio na Lifa, Radio Rirá, Radio na Gaeltacht ar freisin. So, bí a cuirtú ar lína, bí a cuirtú ar Spotify agus ar iTunes, agus fá rudaigan atá simúldit. Má tá tú ag éisteach le rudaigan a haithníon leat, agus rudaigan atá simúldit, tá ó bhád níos mó seans go bhfuil tú chun leanúint ar eileis agus go mbeidh tú ag éirí éisteacht le níos mó den podcréile sin.